Betul, hati-hati. Iyo. Lama-lama. Luko jugo bahu ni. Tidak, Pak, keseleo. Iyo, lama-lama. Ini belum sempat ngobat, baru bersih badannya, Pak. Si obat-obat itu kan. Siapa, Dek? Septi Wulandari. Septi Wulandari. Kita tadi dari mana? Dari balik begawe. Dari? Sini. Dari begawe di mana? Di Kayu Agung, Damaran. Ke Palembang? Nak balik ke rumah ya? Nak balik ke rumah. Pakai apa tadi? Naik motor. Terus diikuti oleh wong duo apa cak mano? Iyo, dak sadar jugo diikuti wong tu. Soalnyo kan tadi tu di jalan sepi. Nah, tibo-tibo ado yang jambret langsung narik tas. Apa? Wong duo. Motor apa? Motor dak sempat lihat motor. Tecampak gitu tadi jambret. Iyo. Sempat ado perlawanan jugo pas ditarik tasnyo. Melawan cak mano gitu, Dek? Iyo, ditarik tasnyo. Ah, agang-agangan. Itu tas itu tas samping ya, narik? Dak, dari tas di depan. Oh, di depan. Posisinya narik dari belakang talinyo. Heeh. Dari kemana itu? Isinya apa, Dek, yang hilang? ATM, yang jelas ATM, HP, iPhone 7. Duit? Duit 300 ribu yang cash. Sepi ya lokasi ya? KTO ya? Jadi sudah ngambek itu pelaku langsung pergi? Itu sampai celano kaki koyak, apa? Celano tu koyak tu sampai nyampak, terseret. Terseret. Jadi kita tu dijulak ya pas di motor apa mana? Iya, posisi ditendangi motornya. Oh, yang belakang nendang tu ya? Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.